Okay welcome everybody מ'האלט סימן נ ו אינמיטן סעיף א'. So מ'האלט אינמיטן דא הלכות קדיש. מ'האט גערעדט די גרויסקייט פון קדיש. מ'האט גערעדט אז איינער וואס זאגט קדיש בכל כוחו איז קורעין לו גזר דינו, אזא ידוע'דיגע מימרא. וואס מיינט איינער וואס טוט עס בקול רם? וואס מיינט בקול רם? איז משנה ברורה האט שוין געברענגט איין פשט, איין פשט איז געווען, ער זאגט מיט זיין גאנצע כח, מיט זיין באיבריו, און און מיינט ס'מיינט בכל כוונתו, דאס איז די ערשטע פשט, די ערשטע פשט איז ער האט כוונה, ער טראכט וואס ער זאגט, אזוי מ'האט געזען ס'איז זייער זייער וויכטיג טאקע אז ווען מ'זאגט קדיש, די אמן'ס מיט יהא שמיה רבא זאל מען טראכטן וואס מ'זאגט, וואס טראכט מען? טראכט אז וואס דער אייבערשטער'ס נאמען זאל זיין געבענטשט לעולמי עולמי אויף אייביג און אויף איבעראל, און די אמן'ס בעט מען די עיקר די אמן די ערשטע אמן איז אז משיח זאל שוין קומען, יתגדל ויתקדש שמיה רבא דאס איז ווען עמלק גייט ווערן צופליקט און עס וועט זיין מלחמת גוג ומגוג און משיח וועט קומען, און דאס וועט זיין דאס איז די יתגדל ויתקדש ענטפערט מען אמן אויף דעם, און נאכדעם זאגט מען די אייבערשטער'ס נאמען זאל זיין גרויס. מען האט געהאט געזען אז די שאלה צו ווען מען מאכט א הפסק צו בין שמיה צו רבא, בקיצור אונז זאגן אלעס straight, זיי מאכן נישט קיין הפסק, און די שאלה איז צו אמן יהא שמיה רבא איז כאילו א המשך אדער נישט, מ'האט געזען צוויי פשטים לעצטע מאל, okay יעצט דא בעצם איז דא נאך א פשט אין וואס מיינט אמן י וואס מיינט בכל כוונתו, גייט אריין די צווייטע פשט, וואס איז די צווייטע פשט איז פון ראשונים. אז לענות אותו בקול רם, מ'זאל עס ענטפערן מיט הויך שרייען, זאג הויך די גאנצע עולם זאל הערן וואס דו זאגסט. און זאג יא, אויף דעם זאגט דער מחבר ולענות אותו בקול רם להשתדל לרוץ כדי לשמוע קדיש, מ'זאל משתדל זיין, פרובירן צו לויפן כדי צו קענען הערן קדיש. דא מענטש זייער אסאך מענטשן וואס לויפן פאר קדושה, יא, נקדישך, מיט מענטשן וואס לויפן ארויס פון בית מדרש רופן אריין די קינדער, און אלעס איז אלעס זייער וויכטיג, אבער לכאורה גייט מען יעצט זען דא אז ענטפערן אויף קדיש איז אפילו גרעסער ווי אלע קדושות, ס'איז ממש די פון די הייליגסטע זאכן וואס מען קען ענטפערן, לאמיר זען, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן היי, לאמיר לערנען ביז דא, יא? היי, קול רם, שעל ידי זה מעורר הכוונה, דורכדעם וואס עס זאגן הויך, עס וועט טאקע קענען טראכטן ועל ידי כל זה מבטלין גזירות קשות איז מען מבטל די שווערע גזירות. כל מקום לא יתן קולות גדולות שיתלוצצו עליו בני אדם ויגע להם חטא. Don't overdo די גאנצע קולות אז די גאנצע עולם זאל זיך נעמען לאכן פון דיר. כ'געדענק כ'האב געווען אין טשיבין, ס'איז אריינגעפלעגט אריינקומען א פרענק דארט הערסטו. א פרענק א בעל תשובה ביסטו אויכעט אזא type. ער איז געווען הערסטו six and half feet בלי גוזמא, ער איז געווען א walking refrigerator, huge guy, ער האט געשריגן אזעלכע קולות און פאר אזוי לאנג, ער האט געשריגן לעולמי עולמיו, ער האט געשריגן די גאנצע עולם האט זיך צולאכט, איז בעצם דא שטייט דא אז ס'איז א פראבלעם, יא ס'דא מענטשן זענען פרום און ער האט עס געמיינט הערסט מיטן גאנצן ערנסטקייט, ער איז ממש געווארן שוואך נאך יעדע יהא שמיה רבא, that type, ממש. בכל כוחו אזוי כבוש כפשוטו. It's very nice פון אים, אבער בעצם דא דא שטייט משנה ברורה don't overdo it אז מ'זאל לאכן פון דיר, און בעצם אונז ווייסן די אנפאנג די מחבר פון די ממש אנהייב אנהייב פון די ערשטע סעיף שטייט מאך זיכער דו דערשרעקסט דיך נישט פון יענער מאכט חוזק פון דיך. דאס איז פארשטייט זיך ווען דו טוסט עפעס וואס מ'דארף טון. טוסט עס עפעס נארמאל און that's the way to do it, קומט איינער חוזק מאכן הע היט שבת הע גייסט נישט עסן הע איך ווייס וואס, דעמאלטס לאז אפ, פייף אים אן, אבער ווען מען טוט שוין עפעס, זאג נישט okay איך גיי עס טון יעצט מיט מיין גאנצע איך ווייס וואס יעדער וועט לאכן פון מיר, ניין, דארט דארף מען זיך יא, דארף אויפפירן אביסל נארמאל, you have to try your best to be normal, ווייל דאס, אינטערסאנט, יא, דאס אז דו מאכסט אז מענטשן מאכן חוזק פון דיך, ביסט גורם אנדערע מענטש חטא, איז דו האסט א חיוב זיכער מאכן מענטשן קומען נישט צו צו חטא. שוין, לשמוע קדיש, שטאם זאל לויפן צו הערן דעם קדיש, שענית אמן יהא שמיה רבא היא מצוה גדולה מאוד. צו ענטפערן איז א גרויסע מצוה, אמן יהא שמיה רבא עדיף טפי מקדושי ומודים. די קדיש, ענטפערן אויף קדיש, איז וויכטיגער, שטערקער, חשוב'ער פון קדושי ומודים. ולכן, בקהילות גדולות בעזרה, שיש כמה מנינים כששומע שתיים יענה אמן יהא שמיה רבא. ס'דא אמאל גרויסע שטעט וואס די מנין factories איז נישט נאר האט זיך אנגעהויבן היינט, so let's say א מענטש שטייט אין מאה שערים שטיבלעך און ער שטייט דארט אין די hallway און איך ווייס וואס אין די גאסן whatever ס'איז דארט. און ער קען הערן צוויי זאכן אויף אמאל, יא ער הערט, און some people like it because then they start here and they finish there, they make אזוי טשיק טשאק fast, so אויב ער הערט אלעס, וואס זאל ער טון? דאס הייסט ער הערט נקדישך מיט יהא שמיה רבא, די תירוץ איז ענטפער יהא שמיה רבא. כל מקום, אם יש לפניו שני בתי כנסיות, האט צוויי שטיבלעך, ואחד מגיעים לקדש, ואחד שמונה עשרה, אחד איינס האלט מיר יעצט ביי קדש, און איינס ביי שמונה עשרה, און ואחד מגיעים לקדושה. איז ילך ויענה קדושה, זאל ער ענטפערן קדושה. פארוואס? ווייל דו וועסט בלייבן דארט שפעטער נאך די קדושה, כי שם ישמע גם כן הקדש שלאחר שמונה עשרה. פארשטייט זיך דא ווי דא רעדט מען אז ער גייסט הערן, גייסט בלייבן. אבער איינער לויפט אוועק, let's say ער איז פונקט אריינגעקומען, איך ווייס וואס, whatever his job איז, ער collect געלט, אדער whatever זיין דזשאב איז יעצט, ער גייט נישט זיין דא פאר ביידע, ער האט שוין געדאווענט צו ער האט שוין whatever, איז דעמאלטס דעמאלטס איז ער צוריק גיין צו די פריערדיגע דין אז קדש איז וויכטיגער. אסור להפסיק באמצע אמן יהא שמיה רבא, כשומע קדושה, דו האלטסט טאקע אינמיטן אמן יהא שמיה רבא, טארסט נישט ענטפערן קדושה אויף דעם, להיפך צריך עיון. איז דא 14 דא, number 14, ברענגט ער דא אז שפעטער איז דא א פרי מגדים אז זאגט בפירוש אז מען זאל נישט מפסיק זיין צו זאגן אמן יהא שמיה רבא. דא זאגט ער עס א צריך עיון, דארט ברענגט ער די פרי מגדים, שבירה אליין ברענגט די פרי מגדים אז מען זאל נישט ענטפערן אמן יהא שמיה רבא אינמיטן יא. מיטן נקדישך. יש לעמוד. אה, לאמיר זען ווייטער די משנה ברורה, די מחבר, רמא. הגה זאגט די הייליגע רמא ויש לעמוד כשעונים קדיש, וכל דבר שבקדושה. מען זאל אויפשטיין בשעת קדיש, און יעדע דבר שבקדושה. ומי שבא לבית הכנסת ושומע הקהל עונין קדיש, נאך א דין. א מענטש קומט אין בית כנסת און ער זעט ווי די עולם ענטפערט קדיש, די עולם זאגט אמן, אדער אמן יהא שמיה רבא, איז עונה עמהם, קען ער ענטפערן. ס'הייסט ער האט נישט געהערט ווי די עולם זאגט אמן יהא שמיה רבא. אונז ווייסן דאך מ'דארף זיך ענטפערן אויף עפעס. ס'הייסט מ'זאגט אייבערשטער'ס נאמען זאל ווערן גרויס, און זאל ווערן אזוי גרויס אויפן וועלט אזוי ווי ביי אנדערע מלחמות. יא, דאס זאגט מען אמן. יעצט ער האט נישט קיין אמן וואס? אמן אויף וואס? איז זאל ער ענטפערן. אף שלא שמע, ער האט נישט געענטפערט, ער האט נישט געהערט די עולם זאגט שיתגדל וכו', וגם השליח ציבור צריך לומר יהא שמיה רבא, די שליח ציבור זאל אויך זאגן אמן יהא שמיה רבא, כשמתחיל יתגדל יש לומר ועתה יגדל נא כוחי, כח, זכור רחמיך, ס'איז געווען פסוקים וואס זיי האבן געזאגט ווען מ'האט אנגעהויבן קדיש, און די משנה ברורה גייט מסביר זיין ס'מיינט נישט ווען מ'האט אנגעהויבן, ס'מיינט גלייך פאר מ'האט אנגעהויבן קדיש איז געווען פסוקים וואס פלעצער מ'האט אזוי געזאגט, און געוויסע יא, לאמיר זען, זאג מיר משנה ברורה סעיף קטן ז, ויש לעמוד עד אחר שיסיים אמן יהא שמיה רבא, מ'זאל בלייבן שטיין ביז מ'ענדיגט אמן יהא שמיה רבא, יש אומרים שיש לעמוד עד אמן שלאחר יתברך ואמרי אמן. יא, ס'הייסט יתברך וכו' ביז ואמרי אמן, ס'איז ביז די סוף פון חצי קדיש. like let's say פאר יתקבל, יא, פאר פאר ביז ענדיגט זיך חצי קדיש. ס'איז נאכאמאל שטייט דא צוויי שיטות. מחבר זאגט זאל שטיין. ביז ווען זאגט ער די די וואס שטייט מ'זאל שטיין? אדער ביז אמן יהא שמיה רבא, אדער ביז די end פון חצי קדיש. לאמיר זען, מ'האט נאכנישט געענדיגט דא אלע שיטות. דא געשטאנען דא אזוי, וכל דבר שבקדושה, אז יע אלע קדושה שבקדושה זאל מען שטיין, ויש אומרים שאין צריך לעמוד, מ'זאל דארף נישט שטיין, איז שכל קדיש שדפוסו מעומד, ווי מ'כאפט דיך שטייעדיגערהייט, כגון לאחר הלל, יעדער איינער שטייט ביי הלל, איז יעצט ווען מ'זאגט הלל שטייט יעדער איינער, איז לא ישב עד שיענה, דו שטייסט שוין זעץ דיך נישט אוועק ביי קדיש, אמן יהא שמיה רבא. ויש לחוש לדברי חמורים אז ווען דו שטייסט אז מ'זאל זיך נישט אוועק זעצן אפילו דו שטייסט נישט. יש ללמוד קל וחומר מעגלי מלך מואב שהיה נאך וקם מעצמו מעל כסמו לדבר השם וכל שכן אנחנו עמו אז וואס אז אונז זאלן שטיין אויב דער גוי האט זיך אויפגעשטעלט פון זיין בענקל איז אונז אוודאי דארפן זיך אויפשטעלן בכוונת האיסור שהרי היו נוהג בכל הקדשים שלאחר עמידה לשחרית ומנחה ערבית היה נשאר עומד אז ווי מען איז שוין געשטאנען פריער האט די אריזל זענען איז געבליבן שטיין ובשל תתקבל דאס הייסט דאס איז נאך נאכן דאווענען אדער נאך אשרי ובא לציון ושל חזרת ספר תורה היה עונה אחר ואחר כך היה יושב נאך ער געענטפערט האט ער זיך אוועק געזעצט אז אינמיטן קדיש ובקדיש דערבה של שבת ב לנהג לומר קדיש קודם ברכי יא אזוי ווי מען פירט זיך דא אין בית מדרש איז גם כן יש אומרים שיש לעמוד פארוואס ווייל די עולם שטייט שוין פון פריער. What? יא. שוין, טעס. איך בין גראדע געווען ערגעץ נישט לאנג צוריק, איך האב געדאווענט מעריב קבלת שבת, און כ'האב געפרעגט דעם, דער ס'איז געווען עפעס א רעבישע, חצי רעבישע מענטש, האב איך אים געפרעגט צו ער זאגט די קדיש אדער בעל תפילה, some places די די רבי כאילו זאגט די קדיש, יענע קדיש, פאר כגוונא ביי us let's say. So ער זאגט ניין, ביי אונז זאגט מען בכלל נישט, interesting. דער מנהג was אויף דעם, מ'זאגט נישט. עונה עמהם, וואו איז געשטאנען די עונה עמהם? אז ער קומט אריין אין בית מדרש און ער הערט די עולם זאגט ענטפערט אויף קדיש, קען ער זאגן מיט זיי, אפילו אם בא בעת גמר עניית אמן, יהא שמיה רבא. דהיינו שאמרו מברך, ער זעט אין די עולם וואס זאגט שוין מברך וכדומה, ווייסט אז זיי האבן יעצט געזאגט יהא שמיה רבא, אפילו הכי יאמר יהא שמיה רבא וכו' ולא יאמר אמן, דעמאלטס אפילו אזוי זאל ער זאגן אמן, זאל ער זאגן יהא שמיה רבא, ער זאל אבער נישט זאגן אמן, די אמן קהל איז גדול, פארוואס? ווייל ער און דאס האט ער נישט געהערט, די שליח ציבור, אבל יהא שמיה רבא שבח באפי נפשיה, און דאס קען ער ענטפערן ווייל ער הערט יעצט נאר יתברך קען ענטפערן יהא שמיה רבא מברך יא שוין אן אמאל מאי וכן לענין קדושה און בא קודם שהשלימי מיט לענות עמהם מיטן קדושה א מענטש נקדישך און ער הערט די עולם ענטפערט אינמיטן קען ער ענטפערן מיט זיי אפילו ער ווייסט נישט ווי די בעל תפילה האלט ואם בא בעת שרוב הציבור אומרים אמן יהא שמיה רבא ער האט נישט געהערט מברך ער הערט די גאנצע זאך אמן יהא שמיה רבא איז דעמאלטס יאמר גם כן עמהם אמן יהא שמיה רבא. נאכמאל, אויב דו קומסט אינמיטן ווען די עולם זאגט מברך, דאס הייסט מ'האלט שוין דערנאך פון די גאנצע מעשה, דעמאלטס קענסטו נאר זאגן יהא שמיה רבא, נישט קיין אמן. אבער אויב אזוי קומסטו אריין יעדער שרייט אמן יהא שמיה רבא, דעמאלטס קענסטו מיטזאגן די גאנצע אמן יהא שמיה רבא. פארוואס? ווייל די ס'הייסט ביסט אנגעקומען די פלאץ ווי יעדער איינער ענטפערט יעצט, ממילא קענסטו ענטפערן אפילו האסט נישט געהערט די אמן יהא די יתגדל. שוין. אם יכול אז לכוון דעתו בעניית אמן שיתבונן על מה שהיא עונה, כך נראה לעניות דעתי, קענסט, אויב דו קענסט אריינקומען קענסט טראכטן וואס דו זאגסט די אמן אויף טאקע, אויף פריער, דעמאלטס קענסטו ענטפערן אמן אויכעט. וכשמתחיל איז געשטאנען דא. ס'איז געווען פלעצער ווי מ'האט אנגעהויבן, ווען מ'האט אנגעהויבן יתגדל האבן זיי געזאגט ועתה יגדל, כלומר, קודם שהתחיל, פאר מ'האט אנגעהויבן, פאר מ'האט אנגעהויבן האבן זיי געזאגט די פסוקים, דבשעה שאמר החזן יתגדל צריך לשמוע לשתוק דארף מען שטיין שטיל, מ'טאר נישט רעדן, אזוי מ'האט שוין געזען, מ'טאר נישט רעדן בשעת מ'זאגט קדיש, איז די אלע פסוקים האבן זיי געזאגט פארדעם, ווי בריש סימן ק סימן קכ"ה, צריך להאזין להבין מה שאומר שליח ציבור, וגם אראה אחר כך על מה עונה מברך, עונה אמן. ואת, עס איז דא טאקע וועגן, עס איז דא וואס האלטן אז let's say גראדע בריכי, כ'מיין ר' משה, כ'האב געזען בשם ר' משה, כ'האב געזען זיי ברענגען אראפ אז ר' משה זאגט אז בריכי, א מענטש האלט אינמיטן א פלאץ ווי ער טאר נישט ענטפערן, ווי ער טאר נישט ענטפערן אינצווישן די ברכות, אה, דאס איז אויף שפעטער. דא טאר מען נישט ענטפערן בריכי, מ'וועט שוין זען שפעטער, I'm sorry, די נעקסטע סעיף, so, כ'מיין דער רבי יאגט זיך היינט, מיר לערנען נאך איינס, מיר לערנען די נעקסטע שטיקל מארגן. ועתה יגדל, וואס איז געשטאנען דא? זיי האבן געזאגט ועתה יגדל, הארי לא היה רוצה שיאמרו כמעט היה מגמגם ואומר שאינם מהתיקונים. די אלע זאכן האט ער געזאגט מ'זאל עס נישט זאגן. לכן, אין לאומרו בין ישתבח ליוצר, מ'זאל עס טאקע נישט זאגן צווישן ישתבח מיט יוצר אדער קדיש דערבית, שהיא בין גאולה לתפילה בכל מקום שאסור להפסיק, יעדע פלאץ וואס איז אסור צו מפסיק זיין זאל מען נישט זאגן די פסוק בכלל. דאס האט ער געהאלטן אז ס'איז גארנישט מיט גארנישט, די אלע פסוקים וואס די מענטשן האבן געהאט געזאגט, האט ער געזאגט זאג עס נישט אין פלעצער ווי מ'טאר נישט אויסרעדן, ווייל דאן איז ממש א פראבלעם פון א עכטע פראבלעם, דו רוקסט אריין זאכן וואס קומט נישט אריין דא, ווי למשל ביי ישתבח וכו' זאל מען נישט ענטפערן. Okay, thank you so much, א גרויסע גרויסע שכוח! בעזר השם מארגן.